Hello guys, tinin ka happy bushoni din. Jato na muy keteng khilai sala yoi kang ma khol ka. Debo ko ma khol jak no kana. Ora ang dalong muy kundak bai. Eleng sai khon dong. Tabung ka eleng sai ra sakri do wati wa ka hang ke se. Kwang ma kai er hayu. Ta kha kom. Finally ko sisiri mangkha. Sisiri se tabo kere pura kere ni jora. Dalong muy kunda rok bang mani. Mo kun chok rok bang mani. Sam chan ne ngom kun chok kere shadi ani ang kai ko bang ma si. Khosi khol bai ya brung brung. Mo ham bukhate bosok. Chok sa ba dari ya. Mokai ko bosok tam sama mukiri bana hadi shoksa tam sama thapsuk bosok koapol bosok bodide goyam bosok rok didi thapsuk bosok lani lai tham didi mo kasak pala kasak malai ba dalok bodina nangu nang dalok hai mere ko ro no tongla Ora kai tabo ko thap polai Rokai atau khol polai no ro tam khol bai ka sadia no tar polai ba teman tu bolai tem tu bolai dikha ha John Disney bithi pun ko koi ta tu khang ora sanam jang no selen dukhai jakang thaji comment khai sabai de ang total muya sak khol kana finally ko reading bai khajato na Bukai ang mai sana asuk ja ki kosang mo bithi khilmani baja khai ka sak thok thok na thoya thok sai nei na ka shamuya mo kha mo ni hobe mo ka chejna ja khoi let's go ja na ba enjoy